Pini ladak Rongmongve along APHLC atum Central Committee atum pen meeting kedo nanglelo jo. Ilitum abang nangledet chat. Tovar kamang thap amat. Neli pudam kangtung abangke lahenlo. Ilitum a-mission 2027 a-mission jongsi success nangji pulo tangte non pakka nangji ya. Jongsi ilitum 2027 jongsi a-mission ke-un-elo pulote non ilitum kangtang ko. Memang melo. Komat ari deng tangka kedo. Ako ilitum non tangka avedet tame mane along chehanglok. Sikai si tokol. Ne jangthu ik jalo. To non matha si nang pothai thapu. Non ma kedolang. Kopi pusi kedolo. Kedo ke ekmatro karon ke Karbi Anglong along BJP aphan paremji pulote APHLC atum an avelo. Laso pusi hala tangka nangkepi sikai si hini atum ta kaiketa ilitum aphan aning kebi do, latum item kledetlo ma pisi kangsamrilo. Pisi social media along theklongledetlo, hodai ta latum aning kebi do. Pini social media along theklonglo, itum ke keklem activities theklonglote latum aning arongpi. Pilo aning karong ke latum hailo tangte itum chodun long-o pu aphan le kematha, chodun long-oji pu aphan le kematha dam kali. Ta latum akachesong mesen lapen laso a BJP atum keklem bom a-culture pavirji pavirve ke APHLC an verlo. Pu laso aning nangchethe si nangpidun mati. Jongsi ilitum failure det pulo tangte ili methang le ke loss chot ti kalilo. Dei? Laso pusi ilitum matha pameka nangji, laso non 2026 abangke semi final lo, la semi final jongsi pathu pameka ke pulo tangte mo final along ke ilitum monit chepangrum. Lapen mo final jene tene khela poto. Ta laso pen aphi ke di, neli ta ulai un-elo, nangli ta ulai un-elo. Okay, abang se. Socheng Dhenta, sok chejor chot kon mane along hur chu-en chot non ma ke vangbom lang. Ba nanglitum ta ha Bokolia, ha Dokmoka meeting do tame nanglitum ta choram chorong ta vangbom lang. Kopisi vangbomlo, ning kethe. Ning kethe. Itum a-party haivekji. Laso kachesong haivekji pu ning kepathebom lang. Ta 2027 jongsi nangkeremlo pulo tangte ning kethe ta avelo. Laso pusi ilitum klem pameka nang apor avedetlo, ningkan hini elo. 2026 pathupo. 27. Dei. Anke ilitum song suri alam le ningje ta ale avelo. Kali ma kala? Hangdun uret chalo. Laso pusi? Lang no. Neli ke, neli matha ateng ke jorjona. Mane le ilitum along tangka nangchohangpi mo avedet tame. Ining ke chipen nang ne. Chingki pameka nang, chingkidun pameka nang. Dei. Non Adivasi atum ta vanglo, bang kam field along kam keklemji aphan jangthu kethai kethui aphan nangpidun nangji pu nangchohanglo. Bang ta akehen do kali. Dei. Pidun theklo tangte melo. Pen ining ta oi nangne, latum kopine motolobi aphan chot ma puta nangne. Dei. Si neli hodai ta puar, mane kebisas abang thepine monit atum. Jongsi kebisas avelo pulo tangte nangli kematha ta keremlo lapen nangli kemang ason ta keremlo. Si neli ihut pente Arnam alam ta than dam Ramayan along. Ramayan, Ram atum Ravun aphan keparem ke komat ajoine, Ravun abong Bibhishon. Pini Bibhishon jongsi Ram atum along join dunde pasonte Ravun aphan kepathiji athai chinine. Kali ma kala? Dei. Athe Ravun ke aphu dopik, Ram ke aphu si avrelo, achethok si avrelo, chingthun uretlo. Ta kethi athan kodaklo pu abangke abong Ravun abong Bibhishon si Ram atum aphan kethan ti. Dak le abong anke ne kethilo pu. Dei. Laso pusi pini Adivasi atum poisa ilitum along si kaisi nangkehang. Latum nephan nangchongthuji bon pu. La kali. Itum laso abang matha tong nangne la. Madule abang. Dei. Itum klemdun pameka nang lapen non a-picture ate ke Adivasi atum chepadukpik dei. Chepadukpik choro nang latum aphan. Dei, lasi non tarik 5 abangke choningrilo, ilitum Howraghat LA along constituency sirkep do, aso asa keparlo pen. La constituency sirkep along kedo Adivasi atum aphanta a constituency tin pen muthote nil nedet nangpu. Present kepadovekji aphan, bang kep pen bang pho pen kepachetongdunji aphan. A constituency tin a leader atum tame bor-i nangpo pini pen. Avedetlo mati apor. Laso pusi neli la Adivasi 5 November la Bokolia along alanglitum kepadoji laso alamthe abangke neli la-an choningri pen, a leaders tin atum aphanta choningri pensi neli lamthe ta ri cheklo, kardom. Chorolo, nelitum LAC along kongchunbang Ronghang sir aphanta. Te tarik pho ta kadokave ta clear lo ke dei. Mo aphrang chethan ke tarik 18 aphanlo. Mo chethan thu ke ako Adivasi atum alam tarik pho aphanlo. Te lake mane ningje lang ma man te lake chok. Chok po, chok, chok. Chok po dei. Clear lo ke. Te ke non. 7 number. 7 number. Co-opted. La co-opted member la kave adim kapaplengji aphan laso dolo ma sir, ready lo ma? Oh, la. Dak bang ko-an mano na chetong melo. Oh, oh, oh. To, pute nang le. Nangtum de bang union ke mo, no, nangkot nangpi le, tek sa. Ilitum along dun kongchunbang do, alangli thanpo laso alamthe abangke. Co-opted member alamthe abangke. Neli dak angton pen poti ponpo. Ilitum a Howraghat LA president abangke Sir Suren Kramsa pu alangli lo, ilitum a president lo, party, mane la Howraghat LA president. Lapen vice president ke Prahlad Daidung. Pini angdun dei. Prahlad Daidung. Lapen vice president inut ke Mahin Tissopi, lapu alangli lo jo, arlo sumar ahin pen ke. Secretary abangke Rubi Singh Ronghang, lake pu alangli lo. Joint secretary Probin Rongphar, do bo? Oh, pu alangli lo. Joint secretary Gobin Rongpi. Gobin Rongpi do ma? Lapen assistant secretary Mister Mensing Phangcho, lake neli lo. Assistant secretary Mister Kensing Ingti, Duarbagori pen bon do ma? Lapen assistant secretary Mister Chesong Tokbi. Secretary finance Khorsing Tisso. Assistant secretary finance Khorsing Terang. Assistant secretary finance Larson Ingti, Duarbagori pen dei, Larson Ingti, do ma non? Lapen dothulang assistant secretary finance Songja Singnar, treasurer Hemari Taro, assistant treasurer Anon Phangcho, assistant treasurer Tenzing Bey, lan velo, law secretary gap dokok le jo, law secretary bang kethom gap dokok lo, organizing secretary Dhuni Teron, non abai dei, assistant organizing secretary Ronjit Bey do ma, pu alangli lo, lake Socheng Dhenta pen lo, Ronjit Bey. Lapen office secretary Harsing Engleng, Harsing Engleng. Assistant secretary banghini, non inut ke ponlo dei, Pawan Midhi, pu alangli assistant secretary, pini inut ponlo, lapen non inut dolang, kepon ai. Joint secretary women wing mata ave, secretary youth wing Mister Sonju Teron, lapu alangli lo, youth wing a secretary in charge lo. Lan vet lang. Lapen Risika Milikpi cultural secretary, Rubi Singh Bey ke assistant cultural secretary. Lapen Borsing Timung spokesperson, James Singh Teron executive member, Jiten Killing executive member, Hemari Teron executive member, Mohen Bey executive member, Thomson Bey executive member, Kensing Milik executive member, Khonsing Teron, Ken Rongpi, Samson Ingti, Komol Inghi, Mondol Singh Ingti, Manson Hanse, Amol Singh Engleng, anke executive member sai dolo. Ansi la kaki ilitum kapapleng ni. Chorolo, ilitum LAC along kongchunbang Ronghang sir aphanta. Mane ningje lang ma man te lake chok. Chok po, chok, chok. Chok po dei. Clear lo ke. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Howraghat LAC long live! Long live, long live! Howraghat LAC long live! Long live, long live! Howraghat APHLC long live! Long live, long live! Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. To, chok. Socheng Dhenta along APHLC atum executive meeting kedo, LA pen executive meeting kedo, jodet si non abang ke alanglitum meeting kevang atum heloving heloving do. Laso adhi atum aphan alanglitum kiru kethai dunji an kepachopo pulo jo. Lasi neli labangso angton pen labangso video paklang ponpo dei, mama si chetong ma, nanglitum non theklongpo dei, a constituency tin ta tame chetheklongpo. Nangli kodak constituency pen lo ni? Neli Nomati. Nomati constituency. Nomati constituency pen. Bonita? Neli ba Korkanthi pen. Korkanthi pen dei. Okay. Korkanthi lo dei. Pu pen ke? Local. Dak local lo ke dei. Local. Oh. Pu nang ni to konat pen ne? Korkanthi. Korkanthi pen. Ni ta lo ma? Neli dak Korkanthi pen lo. Pu ni jum lo ma? Ni konat constituency pen lo? Konat constituency pen lo nanglitum ke? Dak latum la-an ke Socheng Dhenta lo. Socheng. Oh, oh, oh. Okay. Pu ni konat pen lo? Konat constituency lo? Local lo kan? Oh, oh. Ta, ta, ta. Oh, pu sar atum ta an kechopo pulo jo. Sar ke konat pen lo ho? Constituency ke Mahamaya lo. Mahamaya pen dei? La alangli ke? Dak ma dei. Dak ma dei. An kechopo pulo. Oh. Konat pen lo nang? Oh, nelitum ke Phuloni constituency. Phuloni pen dei. Isi pen dei. Oh. Nangli konat pen constituency lo? Neli Socheng Dhenta. Socheng Dhenta pen dei. Oh. Nangli ke? Korkanthi. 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 Korkanthi si lo ma? Mahamaya. Mahamaya president lo. Mahamaya pen a president lo dei? Kalang lo. PS along. Kalang lo. Te. Constituency lo. Constituency abang dei. Oh. Pu alangli ke? Socheng Dhenta. Pu ke? Dak Socheng Dhenta lo. Isi pen lo dei. Pu ke? Isi pen lo. Isi pen lo dei. Pu ke sar ke? Isi pen lo sar. Isi pen lo ma? Isi pen lo. Isi pen lo dei. Isi pen lo. Isi pen lo dei. Isi pen lo. Isi pen lo ma? Oh. Konat constituency pen lo? Konat constituency pen lo nangli? Dak lo. Dak lo ma? Neli ke ladak Socheng Dhenta pen lo. Socheng Dhenta pen lo. Socheng Dhenta pen. Isi pen lo dei? Oh. Nangli ke? Isi lo. Isi pen lo ma? Nangli konat constituency pen lo? Neli Korkanthi constituency pen. Korkanthi pen dei? Korkanthi neli a secretary lo. A secretary lo dei. An kecho lo ke dei? An kecho lo. Pu sar ke konat constituency pen lo? La nelitum ke Socheng Dhenta lo. Socheng Dhenta constituency a secretary ma lo neli. Oh, oh, oh. Kardom. Pu sar ke? Oh, LAC along a president lo. LAC along president dei? Kalang. Ni constituency ke ladak lo ma ho? Kali Nomati. Nomati pen dei? Neli men than nang. Oh, than than. Oh, neli men ke Suren Kramsa. Suren Kramsa dei. Pu alangli ke? Oh, emen chethan pen neli men ke Borsing Timung. Pen Phuloni constituency along general secretary. Pen non Howraghat LAC along neli vice president si arpu dengdunlo. Oh, oh, choro lo sar. Pu alang ke? Kardom, neli men Mensing Phangcho. Ladak 17 nong Socheng Dhenta along ke party president lo. Lapen LDC along ke assistant secretary. Assistant secretary. Anuttin aphan ta arju-etlo. Ilitum ta neli channel kelang atum an langton alam theklonglo. Pu lasi pini labangso ajaimek mate program abang ke la-ansi nangtum aphan pachini thek chotlo. Kardom. Long live. Long live.